Good morning, mwancho murire Ugetembe television, karibu sana sekiunga chinsa 12 chabo nomambie kirendo chinganigo chabo tokire chitageka 15 igoro ye chinsa 12 korende echina chichingake chirenda chigokoretera egati yari Amerika okorekana ase chinsemo anne muno litikoria rero kiro turachikumulekera ayagenderete ase iriroba riagusi nechitariki hosene litikoria gatano na rimwe ryo mutinyo yoiga o gatano umwaka bwechiri bubere 25. Karibu sana erinde tunyare gusanga ase Jumanne yega yabene tunyare gusanga ase inchira ere eyobwamo okegima nabo konyora ase chinsemo obuna bono chinsemo chiri cha Facebook Ugetembe TV, chinsemo cha YouTube Ugetembe TV na aboigo nabo kondikira ari uko gwetera ase namba ye studio namba yire ase kerore GTV yao erinde onyare gusanga nenche manyiri tari aho chinsa chabano mambia ase kwambatire korwa barabi ole na bwase omurobero yiga wetwane yagetembe na oboigo hekerengerere kyao ngereki anene muno nekiro amangana amange agendrete kokorekana ase chinsemo me yorobungo rwagusinche ngurukwa Matilda oboigo na boigo nere Havila Kariri kurwa ase studio ya kabere nekirongo chaka bono omojumbe West Mugirango ime county ya Nyamira umuske Steve Mogaka nigo bono anyare gusanga ebirengerero byaye buna chinsemo nchiraganitie isato chinyare gukorerwa amonchorero gose chinyare kubekwa ase ekatiba yense ya Kenya kagukwana litangani nigo anyarite guteba buna ekigancha kirikia NGCDF nkebonete kogendera gutigara aroro ekyo keko na no guchase ane muno buna akiria abajumbe bakonyorero banyara gukirania amagenderero ase chi constituency meyense ya Kenya kagukwana kabire nigo anyarite kwerera buna nonyenda abaseneta imeye county babonete gutwara ikigancha kyabo na kiba egeke elio gusira amagendero usemeroberio ime yechi county na boigo elia gatatu na banyarite gusingirira buna kigancha keri kyanga focus kyaba women rep nkebonete na kirokyo commentwa achibesa gose kubekwa chinguru elio kigendera kwenekia amagendero ase chinsemo omusekaito Paul Kapokara norobotoro asinjira ingikirano ekiganche kigakia NGCDF yokero mwaka chidebwibere na isa tubunenchire ye moyo gukinya magacha setu sukuru uzira abana batari kwenyara gwetera sichibasa ya monokora isya ebintu binde imeye jibunge asinseiga ya Kenya kulinde bwango igani igo ekigambero kyanyara kuba ego tugutirare kiganche kenga tigyanchiri amoneli chiko hata ndio nasindwa hii wakati yote over 22 years sasa judiciary ndio umeona nakyo kirere ababunge kurasinsema akogendera gusangirira ibirengere kurwasaba ngenchi itukuria rero bari gusangirira moni kurasinsema chebunga ya West Mugirango numurobelyo nyara ko bagokorawa muno mujumbe bworogongore igo muske Steve Mogaka uyu nyara ko bagakora umurobelyo gasinseme chigachi ya West Mugirango ase amagacha manene ye nyumba ya CDF iwekwe katika katiba yetu ili kwenda mbele tutajua kuwa katiba yetu imefungia hazina ya CDF ikae katika constituency zetu milele na milele ya kurengana muna Mogaka ni gatebire bwigo ikiganche keria kya abajumbe be county yani kyangavu nigo kigatakire kunyara kwabaga komento chibesa bunenchire yamo yo gutinya amagenderero asabaigo ogusangirira kigo kweberengere kwaringete okunyara bwigo gwokoro isike ganje kende kamanyakanta na Senate Oversight Fund egukiranyora kabagego bakonya abaseneta utware nenge yura bakonye okore imirimo yabo bwekirano imependekeza kuwa hiyo pesa ya wanawake wabunge wanawake wa county pia iwekwe katika katiba ya Kenya kuwezesha county MPs wetu waweze kutekeleza wajibu wao wakishachaguliwa. Ni kutengeneza hazina inaitwa Senate Oversight Fund. Senate Oversight Fund nomurobelyo nyara kaboga kugokirwa munaba menye kurwa sinsem abo batebire buna ekiganche kya CDF nigo kyabakonyire asenga kintambe CDF is a good thing and it should be supported because we have seen what it is. We know. CDF yabirika bakona bana baito asenjere nene sio nganjera nete buna CDF egendere
Yara yagenda riri gakietame tatabwati complaint. Na roche jibese china chigokonya abana rwemitie mitaka abari baraba abana chitakana igona inche nari go supporting CDF wegendere nando nyege kunyarekana emen tumono marakabiri komenta nabo igoni go batebere buna okugania gukora isi wagwe ekiganche kiga kia Senate Oversight Fund nabego no komenta kwenengo ya ngav nigokorera magendera mange gokorekana kurwa sitting sem anemo nime county yiga ya Nyamira affirmative action esenge bamugarikia abantu atigatika nachimentwe nari kuchitokonye chakwa tradition machine kyomo chube batama Senate Oversight Fund ebanetebe introduce asengenjo omo senator obeire kango operate buna enyon obisi ya etebwating tebwatibeso yokunyera igabese eche egere the office of omo senator even in functional eginko reporter getasini kya wanchete kya gatembe kurugige igasa magacha ya munene yekiganje kya NCGDF meye bunga ya West Mugrango inche igonkuru kwa Polycarp okara Mwanjo murigereria na kuru ase bunge ya Bonchari niko aborokiwa abeskuru yoboroso ya Itirio bagendete gusomera isiko gose gucandika kigima chingaki bagendete kwegendereria ana amasomo abo ekero bono ekirama kiebirasi biri konyora bagosomera kianyarete kwimukiwa n'umwaga umutindi ekero embura enyingi egendete kwenekiwa ase orugongo rwa Gusi bono nigo korengana anababwatani beskuru yo nigo ketambukiro kindi gyonsi kitaranya arakoba gekoimukiwa ekyo kyogo chikoene kibuna aborokiwa abaiga banyare kwiraniriwa ekiramba keri erinde banyare kugendera gusoma asinjira ere engikiranu kigima kurinde noyo kuboria obo MCA kurwa bo Morenda Ward manyakanete buna Evans Sungura nigo arwete ensemo yaye yogosira naboigo akaboria abarai kurwa ase constituency ya Bonchari naboigo nabarai bande kurwa se county ya Kisii kweneke banyare gwesonania ase engane yo musakito dipo nasanya norobotoro Kiayemo yarire chinga kiembura egenderete kwenekwa asorogongo rwa Gusi nigo bo muichano munene guchese skuru yoboroso ya Itirio yo tukemeye gwori abo Morenda ebunge ya Bonchari maiga yembura enene koira ekirama kebirasi bitatu etane ngoro Teresa Kimutonyabara obwe skuru yeiga ya Itirio primary nigo ekere ebirasi byaito byaire tu abana bari menga kiri embura ya twenyinge bono nigo twacha korera ebirasi ebinya muna byaguga abana baito barengeime nanga abakubonsi ng'a itwaye gocha gutindeka amatanga twaye gotwara amangi omaene twarangari gugocha Itiria skuru njabwa abana baito bareime ekeramba utikigacha gekabogoria amabati abana baito bareime ekene kiamang'ana Nyasaye okore bikone abana baito bakarume abaibori ntobwati ncherende torarubesa torosariwe skuru nanyirabo abaibori nigo baichanirete egekore keiga asibagotebanga ebirasi bye skuru eywe nigo bono byabeire bigotu engana egenderete koba oboya to okera to kore skuru renovation to alige standard ye renovation to kora unabone ebirasi ebwate chi class chikra oise korigeri chireri chirichi abege to emyaka 90s bya bundre bya bosire iyi ni skuru ya gotire tutanyara we explain na ni skuru ere town center and it's like town center actually because this is the only school to watere nene Sekis County in Bonchari constituency bakite tubwatire ne twensi tokonye skuru ye na kusudi abana baito mbacha konyora amakongo buna twara bona bono iga sendigirite skuru ye ase class nkiyo kirekiye iro case itmoinali sabana bagosomera nandi nabi mwana tubwenda kulenda mono chingiti chirense goswana ni mechira sabana chingaki abaiboli barenge ase skuru eywe oyo kuriye karogo kyobo misie ase ward eyu Evans Sokoth igai kirana na kubwatoka obokonyi bwaye lita Evans Sokoth Sungura aspiring MCA bo Morenda Ward na ikira igana erore kene nga kene ebirasi binembi wete mwatia atayo pina ikela gitie chinsi chonsi nchibona Sungura ngobekanda kubukwaneka igakwa mabati 10 ala ngotabina abantu bande bali bakori obosimiwa na baro bambwatsiga tonyara to ko bato korosi skuru ye ebe skuru ngia
komenta nayo ni gobono baborire serikali ye county inse yo mugabana Paul Simbarati nabo igo abarai kurwa Sorogongo rwa Bonchari kurigereria engane ye iga asobwango noyo mutosungura ukuriyo bugambi toko musaba nga munachaiga arorerani nabande erinde batokonye birasi birine bikoro mono byarenge abaisimiwa baito twari kubasaba ndonsi pia simuri motokonye mubwaterane moche mwesi muno yo minto sungura ikirege iga oto ororire sukuru eri abwaterana n'abamu abo motoruseria abana baito gari ase esukuru eri nenkoro ekara twaye rigererige kirageti kirase etakeire korusigwa ero sigu korunse ochigo abarai bonse bari bachorire gochakera ti county mpaka national government kwende serikali yetu muna Kis County eteme kurigereri interior primary uripoteri kitasini kiao kia Gatembe kuriga seskuru yoboroso ya Itielio igotoka imeje bunge ya Bonchari imeje county ya Kisii iletera na igonkoro kwa Dipon Asanya Mwancho murigereria na hoika ase ebunge ya Burabume county ya Nyamira nigo bono omwarimu oyomo manyikanete buna John Ongaga anyarite gucengerwa rituko oregoro buna egati y'abarimu bari babire bagokora amangana arama ya kigima ase chiskuru anne mono ase skuru ya Kebirigo mixed eyo yabere ke gokoria bya ase amatuko abwanko iga nigo ari hegati yabari abatangani kigima agochakia ase asogochakia eskuru yo na igo nekero bono oyore hotenerete gusoma waziri wechi semime county ya Nyamira anyarite ko gwikirana ase omoyogoyo na boigo negati ya baraibande kero banyarite gotogia omwarimu oyo na boigo goteba nerebuya gochengera abarimu bonsi ekero bachire nonye nase omotimuko gose ekero bachire retirement omusaketo Paul Kapuka no robotiro asinchira engekerano Kibirigo High School neyemo yegati yechiskuru chirichigokore bya kurase county ya Nyamira ko kwanyakomanya ororera rwe skuru yiga omugaka John Ongaga Otuli noyo mobo bachakibe skuru yiga abo bairerete abaroki wabange babo abasometa se skuru yiga usasedia na kyokerere abaroki wabayiga wikirana senke yae Ongaga oyo oritagire gwetana emyaka 30 bono bachire komurira senka ya binenchire ya moyo gwakangambye muno ochasekeria abakolerete turusie birasi byarenge bya maroba ekyarenga kiyo that was the time school ikonya ubango yansire agatoreta asanga nanga igo then after that tukagendera from 1 from 2 from 3 from 4 nonya ngaki yamade muntu na asirite tugaja kunyoranga nonye matemo itasirite umwaga gani kubumukia akamenya Nairobi agatemo sirera gatia emo koirana back to school muirole magendere actually umwaga one wagachitugimo we ekere idea ya changa teatoru mwalimu that was ekerengere kiaringe kianda tebe na indenta gitiko give challenge tari sekiombe kigito gioka nga tiga to celebrate abantu baito ekero bari moyo Ongaga oyule ise omwaziri weche semikurase county Nyamira omusubati Emily Ongaga nigo ahorokirio kogokiwo kwaye kubwatukana mu nigitambo kerekeiga abaiga bairire gwikirana senka yaye asiboigo eyamatirega yonkaga yabwatukiro bosemia ochase chiamate obwarimu nakorire aende bono negondo tinga onye ngoja bali bankwaniga gukina bonda agendere ndimwe onda meti miaka lakini na Nyasaye no muyanere commentary na bondo tinga ngona kubukande omungino oyu onkonyire nere ndanyore tumungina uri supportive na ari no mwako yo minto no manene kabisa mwako yo minto no manene ama ene no manene wane ke gusikeri wote bangari umugaka neri tiro rinyo nyumba nero yo bono bati abamwanja goja seito gai ganya saba rere na ne nya saba senga bagaka baino na ne musika bagaka baino mogo te bana to atere to yo mwaka bana to komega ningana yagendere ko bagekuewa eseyeto unabali mu gusikwa egekogera nigo bagotiria abana bange asichia matena boigo bagendera gusaseria ase amagimabo ugutuya mukaso nga abali muri abantu bengenjo
naende tigaba recognized, and that profession is key, is basic even to the life ya wananchi. Ningana umwaziri yigakura se kaunti ya Nyamira Musubati Emilio Ngaga agokire gitambukiro unekiga okonogo seseniwa okonene gwetere stato minto na inchana nyarire konyore chance yeye yogo serve in that capacity mbiya mono aba minto mwacha korora tata na como sesenia ekenege kone twarorire na intu nyasato konye na intu tocha korora ba minto ingo ripotiri gitaseni kya wanjite kya Gatembe kuruge Gastin Semechiga cha Tinderet ime yewadi ya Nyansionge bungane ya Burawe kaunti ya Nyamira inchigo nkuruko Polycarp Okara. Mancho morigeria gutigara asengana eyo yechisemi kiro chiskuru a wono chachakire etamu ya kabere asinchira ere eyo mongoso kigima nigo hegati yechiskuru koro ase sub county ya Marani ime ye bunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii na chiro chachakire amasomo asinchira ere ya bene kigima apana tokumanyiwa no musaketo Daniel Ontiri nigo bono esegeto ya watokirwo chase aborokiwa ase chiskuru a ime yechisemi cha Marani banyale konekia buna bakorire omogeri gochwe konya ase amatuko abo aribosio Iskuru au chiria chioboroso nechi secondary kuru bunge ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii nigo cherekana gocha kama soma bo ikirano ase tamu ya kabere yo mwaka wechiri bobere na 2025 ase taro yegetaseni kyagetembe wekasi chiskuru au nigo litukulia lero iskuru ye secondary ya Nyagonyi yogotoka ase wode ya Marani yagendrete na masomo bo ikirano na bateba abuna onsi aikiranire korengana no mwalimu munene we skuru iga umuchando obokuburwa estima ase metinye tatobono umuchando obegetemeli goikase kenyero gensemeyo negati yechisababu chiria bakagerete chibaisa goche guturbania masomo ase tamu ya kabere onye muchando iga tuli goche kogororwa transformer ya ringa around ya auto supply estima ya jitega saleka abantu ba Kenya Power baja bakarusi bakayira ngo yaro sibaku baguchi mbanya kujirani wone go tubitire rituale ya alternative source of power itogo to quiet generator amasomo ni wega bwatiro umuriro ase tamwega ase skuru ye secondary ya Bamura ya Nyakiri yegotoka ase wodi ya Sensi na korengana no mwalimu munene Gilbert Siriba otayabuna aborokiwa ase skuru iga tibarenera amasomo weikirin obatakana no bulemerwa we school fees kulinde mbale tayari koene kibona aborokiwa baiga baigotire ke masomo na siebegwa au ne chigosori ebyo bigokoreka se tamu iga tamu eno nyakere entambe nebwate binte binge bigo chikogera abana babenge jidie sensemo ya masomo na asensemo ya kokalekela igochen nali ko tebanga abana baito bairane bonsi banyete baraira na bonsi magana ye fees ne challenge saba ibuli baito usabanga well wishes bari ba gotokonyera ko CBF na bo bagokonya abana bari batari kwenyara egera bagendera na masomo na serikali itokerete yarura matumaini nga wango iga free secondary ngo wewere egera to nyare ko ba tokonyora amatumizi ya skulu asinjira ya raisi. What type of trade is that? Asense mwende ase skuru ye secondary ya Tambacha yegotoke wodi ya Kagogi ime ye bunge yo korengana na nyaboka soma morokio monene ase skuru iga osegeta borokigwa gokoromukia ilibacha gwekonya asa matuka libosyo ase karibu na amasomo na roka korengania umutaka no monda twigwire skuru abana baitu ba report di skuru ento gigita yo kinechibese lakini tokotebia baibuli ngachiri chinkachiro ore tu mwana nyabuche skuru tokonya kuliye chinde tokanyira ntene basari tukatoro skuru ichito chireka nento abana baitu bagende skuru abari mu abasimbare trained aba omwana kubika umuki gwetabale amasomo namaya mane kuruchaye mwana akonyoranse
kakonya kobere school ngo kinari kobare exposed nane ali kanisa asemulisi na bo muntu agotaro tamaitu kwanege gusi akwanege songo mwana aba interpreter choose ne chinyinge tugirira abane school tago chaya masomo namaya tako banalinga chipigipigi kusaba ndo chokora chigasi tekero mwana arakora basic anyore certificate kuchimambi tokayo atachitafutia ukwana chinga kechoboigo nigakwanira ukugania gukuba maiso hasi chikosi bagochora asaboroki wa abakoleta amatemo abo yekirasi yikomina kabire yo mwako eta elio tibabaisa kwenyora hasi chikosi chimbe gose chiria batabwatia semioyo igento kibaisa kubasariria magima kali bana bonse bakwenda university nano gochoro kuwich kosi gendrete tagote umwana akorekerio utagete karansa no umwana wagotebinga yaro chako enda kuchi CB yachire ndo byachenjire mwana bakora kende yonse segwita kunyara tikatoba moyo toba encourage kabisa babe guided njino ni school ubuli abali mu cyo mwana nako genda kuchi nkrubuterigeta seni kiagetembe kuriga se county ya Kisii litrene ngoro kwa Daniel Unchiri. Naboigo aborokia abanene gusabarimu abanene koro ase echiskuru bunabone skuru yari omego mixed naboigo eskuru eri yage konge nigo banyare kuboria abaiburi banyare kwenekia babwatukire abana babo gocha ase chiskuru echo bunencheremo yogosira chiskuru echo naboigo nigo bakwanire gati yamagenderande ali abaganeti bunabono komentwa naboigo ogosirwa ase nsemo yamagacho ase chiskuru echo bunencheremo yogoikira amasomo ase chiskuru echo buna echinde chonsi buna twasire tamia kabire nabondaga nigoteba ng'abana mbase tukoswali tukoria Jumatatu tariki 28 abona enkorwa obosemia gochesa abaibuli bari abatarareta abana ase chiskuru yaitu yari omego ng'amwayerere abana babuna bachete tukoria Jumatatu Jumatatu butuko mbaswete preps bagenda gosoma kuruirio igo mwana ona barabe usiekeirusiko ya masomo nimanyete challenges inchiro che economy na nsachinde na kiagerire abana bande batara report kinirende ne school nero ne bwato kugania igo imureta abana bari batarache school ito bari barengo ochena gento gekora atware egereke na gutosuguma gukona kuri kibesa chinde igaso bwenge nabongo akira bari mbaito mbiamono abana funsi bari bakoro mu kimbe yamono provincial administration ya around iga mbiamono amana abaiboli bonse kwa jumura mbiamono senge school negendrete a project ya Kuwait nja chegansa nja stored for some time kinongo irane ya sambia na ancha waiterase edona ya Kuwait project inagendrete. I would want to encourage our parents to release the students back to school. It's already time is moving very fast and we have to cover the syllabus in a good time. I know there are issues of fees not being sufficient, but let us not keep students at home because of fees. The little you have, let us have you pay it so that the students can be in school. Otherwise, that is what I would urge parents to do. So I would only urge more support in terms of the road leading to the school is not very good. Some effort was made to do some repairs, but it has deteriorated back to where it was. So reaching the school is still a major challenge. Even when we are taking our students out for sports, etc., our bus is new, but it is wearing out fast because of the poor state of the road.
Osoa ensemo ya siasa nigo ensemo ya babwatani bikiama kia United Progressive Alliance kusikiama kia UPA kurwa ase orugongo orwagusi bono banyarire kumwiraniria Dr. Fred Matiang'i mbuya mono kegima ase taro yaye yanyara gukora ritukore juma gocha ase orugongo orwagusi ba ukona kurwa ase umubagani oyomo ime yomo cyobusongo emaragoba yeritukore igoro nigo bono banyarite gusingira buna nande bachikogendera kumusegeta nabo kumurotota omwaziri oyo omukoro ekero orokiri bono gusanyarire goita bakigimango cyare kuboria ekirogo kyo burayi bwense asobochore bonene umwaka 2027. Tumekuja hapa siku ya leo kukutana na wageni ambao wametoka kule Siaya, kule Migori, Homa Bay na pia Kisumu, ambayo ni coordinators wetu pande hile, ili pia tusikize maneno yao tukipanga vile mheshimiwa ataenda pande ile. Vile mnajua siku ya Ijumaa iliyopita Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i alikuwa pande hii, na nataka kupigia watu wote wa this region. Thank you very much for coming out in large numbers to receive our son Fred Okengo Matiang'i. Ilikuwa raha sana kumuona baada ya miaka mingi. Na niseme hivi, watu wote ambao wanamsupport Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, tukuje pamoja kwanza kama jamii na kama chama. Chama cha UPA ndio chama ambacho Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i atatumia kwa sababu ya kusimama kura za 2027. Na sisi kama chama tunataka kukaribisha kila mmoja from all the 47 counties. Waje ile tuunge chama ambacho kitaleta mabadiliko na pia kuform the government of national unity in 2027. Mambo mingi ambayo yanakumba nchi yetu, tukianza na ile mambo ya overtaxation, mambo ya abductions na mambo ya uongo mingi, hayo yote yataangaliwa na kuleta mabadiliko kama chama na pia kama rais wetu Fred Okengo Matiang'i. Na vile mmeona ameanza kusunguka na kutafuta marafiki. Alipokuwa hapa nyumbani alitumwa na ujumbe ya kutafuta marafiki in all the 47 counties ili aongee nao ili tutengeneze serikali ambayo kila Mkenya atashirikia kwa ndani. Kimuranja bangina abasae abagaka na kiro muntu asogutacha teba Fred Okengo Matiang'i so that tonyale kungusa omunguso kurwase abakenya bande baisiko nane muroji no nigoro ryokana kieta lyabwa Munyoro akanyora na babo Kalonzo akanyora na babo Mata Karua akanyora na babo Wamarwa na abantu bande bonsipi bono iga Kenya ngima yanjire gotoa amagoro egere awa President Fred Okengo Matiang'i abe President 2027. Na boigo egati ya bwatani korwa ase ekiombe ya Kisii County Development Focus nigo bono banyarire komomotia omo governor we county ya Kisii umosike Paul Simbarati magega yere korera buna Dr. Fred Matiang'i nigare nyorere oboboi ase kirogo kyuburayi bwense ekero arache gutumika ekiama kia ODM bagukwana ritukorigoro kero bari kwerera abariki bamungana maya nigo bono banyarite gusingira buna Dr. Fred Matiang'i nere urache gochora ekiama keri aroche kiramukonye gusikirache komo suguma kigima erio ache kwenyorera oburayi asio bochori obonne bore busio ndugia torete kanene na mangana abayichuma ntubuna abagusi ntoigwete biya sana ekiagera abagusi basokire umwana wabo ku Fred Okengo Matiang'i kuri president na toko mwakero oyo minto onarebo enaku ondari oyo orenga monaintwe agakaribisa abageni gusia akachakira kuru wo mwaka Matiang'i nka gocha mpaka stadium kubwa mono ntwa abagusi ntu gyatoretire noko tebya abagusi mbaraiki tutagete batura ase ekiama kyomugaka Fred Okengo Matiang'i. Number 1 tutatu muntu kuguri chat mama Munyonga yakera oteneni naintwe oire oyo minto Fred esiva usi na isko ya usi. Number 2 tutagete oyo minto nyaribo yakora nero teni ramo naintwe obeye naintwe na hene no ari kiamekyo kyagusiye kuroku upa na chubiri amang'anande n'abarayi banda bo kuryo bujumbe n'abara abajumbe bari barenga naintwe
lakini obana mang'ana yokogenda Masai gwatorethere statement eng'ao gusie ngima tigang'irore na kwanire severally and I want to repeat it today gusie kendo ekogodia mkeyo keriya kwete kare however is there wait ochorenga yoto osokerigo one tirisate gutoko gosokerigo intwa gusia amang'ana gukwana ona ya afraid okeng'oma tiangi tokuna gusabirira ebira kusakubinde bitoe chikura igona ari gotebia bantu ba minto abe plus orio kuna gukwana nga matianya taso dio tie mutako ira kura sigaganya na mang'ana OTM gusi ebe nande na igwa goteba nga chiko nga bantu monto tayo chiko bwate kura nga go chiko seri ukorugusia na ndo yago seri na ekiro togoswa sensemo yobochano ni gobona ekiro ibikorwa gose abasubati na bwe banyaroka baria bago ikachinga kichoko gongia banyara gusiria amagimabo gose gusiria abana ababo ni gobono mo waziri bobochano muske Aden Duale anyare goteba ngochare gokora chinkwana nenti serikali chechi county erokore kyabona chinyagitari chanyare kubekwa abiyakegima eriogokeya ebikorwa byabasubati na boigo abana babo gusiria chinga kicho choko. Health is devolved, but we will not allow as a government, both the county government and the national government, where we have high maternal mortality rate in our country, where our mothers, our daughters, our women walk to hospitals and health facilities, and they are not patients, they are healthy, they are happy, they want to leave the facility when they are more happy carrying their newborn baby. Then we are told those mothers have died in those facilities plus their babies. The maternal mortality rate in some counties, health facilities, and I will talk to those governors. It is unacceptable, it is immoral, it is unconstitutional, and it can never happen in modern Kenya. Mancho murigereria nase oroboti rwa bene wiki yega korwa ase chinse mochiria cha marani korwa kenyoro kya nyagonyi ekero bono ya matemo yanyare kuboria ogokonyo gusogosirwa erio banyare komwenia omwanchobo yoberere ase nkendu goikera hegeka gwetani omutinyi oyomo na boigo nigo enkeyo yanyarite kwera buna egati yemechaneri yabeire kegwetera gose egati yobororo bori babwate ngamo nomongina oyomo korwa senka eyo gosambwa egati yabaria bane banyarite gosambwa igoro yogukagerwa koba abarogi ase omwaka bwechirubere 20 na oyomo nekiro bono bakuboria buna nonyera barai bagwerete gweswanania amo gose kubwaterana na boigo gweswanania erio kubakonya konyora oboene bwabo musekete Daniel Ontiri na twarigeneretie roboti rwa sinjira ere eyabene kegima ogukwa kumung'ina bwenkeiga emyaka ene yaitire n'abandi batatu abo basambetwe goika gukwa ase ogokagerwa kuba barogi ase kenyero kia nyagonyi ime ya marani kaunti ya Kisii nigo nonye nabo kwaretete obo bonge ase abana benkeiga kubwatekana naria bagenderete gwetera nyegosira Agnes Murao Toto omutakanwa no atindikira iga mbarabare nembera yomugakoe oyo sirete bwe mabwae nero mwaka bwekiri bubere na 20 no yomo na sorobotirwa bene eikiga nigo tokumulekera ya mateye nemechando yabo kubwatekana no kuboria babegete ase chiabesi chiagetembe chinga kitwa ikirena ase nkeiga onde tarengaroro gotatiga abana banyagusira abo batigarete utanje gosa matanga nara somo choyo asegeka kerochie omotinyo yo mubono ya mateiga nigereberero kubwatekana no gukwa kubotutukana kumosae wenkiga hezbono ndiki wemeke 25 uyoboreta asegeka kikemo namagaye umubero yo gachagotoka kangundo ime yo mocho Nairobi
kura machime ase gotebekana buna nigo iretwe na mache yembule nyinge yarenge kwenekigwa ase ensemo ya Ruai nomoberoe nigo saligete bobe na nigo ogachira ase nkendo emo ime yomocho Nairobi nande ga nigo mbwa nukumya korene saguli bono kuna kasirita uri bana 2021 bali mwa igwete banga chitunga ba renga buna umwe goto renga buna ngano sambe tuna morogi ntarenga morogi lakini ndabono ekira ase bono twanyore site nde kubugati omwana mitira ko Westponi ndie kiwi toto marere igasira Nairobi amatuka yosi pia meteroche nigo na temere ko muri chinsemo chonsi igasida asa ko Ruai achiko toka kangundo batebe ni benyinge nigo yatumigeta aso kumuria chinga kiaburete nekyo morio baonete ne mori yarengibwiri bagatumika aso gukorera umubero nyegusiro kumanwa ose postmortem nabono ebatigarete batabwati kende bona atemire kumurigarigi none nibona abwate yonsi bina atumire na korire bona buna ndega nigo mbwate stress nigo ndino gocha no konene ekiagera ndanya bokonye bondo bwensi nonguru asi yamate ekombwate si nateme kolemerende nga usini nyoro nurangonye undite gongonya kiza na maana ne ringa abantu abange nigo bairetenga mangana ali apete 2021 tigabaita chirisa kulipona no bakorete ne barochi ne bakorete totara ngindo gibakora nigo bangeta bono mupire getienusu nasinga ingo bwatera bateba bakagereto kungachwa kumongena bwenkeiga buna nomorogi na gosambwe ekorelekana obobo bado tibora era kurwa sekenyoro asekiribuna nigo batigire boka eroro betachere wika chinga kichiga bakweretwe mu basokano ono keto irania mangane kenyoro asengaga igase fire chitoga na bongoranga na botoko tema kubwaterana lakini abange babo tiga bagotema kungusa mageso kulibono mangana manki yekenyuro kemintoga abona toriga mangana mankari ayuagere no mbono munda usinyota banga tikandu chibese tikangore gento kete tikangika bana bange bone yego pitinga abatari tateme serikali yankonye injengo cha komia ikiato kotekemera ngatikantekemere nyale bachangonye kusemba kalilili muwekano asegeka gechiki sato chaitire asegetabu gekenyero chiria chia changire nigo chirense yeliwemo natebobwati gosemeria kunde wensi bunamba chigo isania chiringi chiribu chimisato echo chiganire aso gukora emeroberio ya matanga bali ebyara nagoteba goitwa kumungina bono kwa baretereire unakokwa na gajiba sijaruwa se twaru saizingi 500 choka ande jitera akora ikene yonsi chise chitu atumira asa ko proforma ne chi ya marube igata wesito tebe na ki pake la ndibinere iga kene ngyo kiaru ayo negati yali amange bagendrete goetera na komera bateba gosemere kwa bobono ngo cyasomurigiria bwegeta seni kyagetembe abasamaria baya nabarayi kurwa se county ya Kisii eri gutanga umubere w'umwana obo tobaisa kogendera goitera makunda senkendo asekiruna emibere yatokira machime na yakorero kumanwa nige gosaleka hasobwango naigo nibwendete kwa enigwa hase chingaki tubwate si umubere yuko Nairobi torore ngoikira na into tokoke gosentorare tono turikora mebere yonse bunanje na gotire bana yugweto moru ko ngitira ni bukimbuwa ngomwana ukana arwari aja igonde bwensi ora ibuga kiri ugiri aramboro ko bokwa ina Nyasaye na bakumira ne ringo ko bokuru Nyasaye ga gusisini batokonye umubiri uri urumojali na robi oika oe nibwe ko sento treme chinkoro ekiera makuri abukiri asese kende ngiyo dogokora iga matukaya no tigero mo chando aebika bakori oganetie okobwaterana buna makweri nkurubuthirigeta seni kiagetembe kureiga se bunge ya Kitutu cha North hase county ya Kisii elitrane ngorko Daniel Untiri Igeria ase oroboti orwabene no ndachi gukora ekiunga chinsa 12 cha rero mambia kurende no kuboria buna enkeyu hinyare konyora ogosirwa na boigo banyare konyora obwene bwabo nigo ndachi kugenda ase omutimo komoke ekiagera yebiro na boigo tuchikirana nere samienda tuchikurigiria esemo yechigazeti chirituko oria rero kokuboria tobaso guska henda usanga anainte ase chinsemo cha Facebook YouTube na boigo wetira ase namba ya studio.
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team Temple abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile Provels alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na boigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo Web Design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyumuchurigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Usi bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amati yao kuri miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya idubwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Twatire mama ene twatire
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomenya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria ya Nugapesi. Nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea. Nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari to ya Nugapesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga Nugapesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no Diamond Tomenium irietariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana ari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mobiro yo gwati wotari korara era tigaike gagesenya getari ya Nugapesi elinde mokonde muno anjibwete nga yankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta kongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya Nugapesi nogo tonyora asama gacho Uhuru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nugapesi nige gotoka asama gacho Uhuru Towers. Uhuru Towers ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto Nugapesi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetira sinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nugabest gotanga mbuya kubwako gwenia.
eskuru ya Advent Hope igutukatinsa mukiri ky'amaliba nigo ekurwa amasomo asibirengo gucakira kirigense yani playgroup wika grade 6 asiskure yani go bwate obukoreri ao nabono mbabwate obukoreri bwa boarding ngurwa bali obusombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obukoreri bonde obunge nigo bagutukatsinsa mukiri kya amaliba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakire esimigwetara sinamba cyabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamu chiricha amaliba anaurabi kuburusubya bumano ayirira Saba leta kurukita kirunche tatubera libageri kwakira abayibuli ngambia mono mwabere mogotwa abana kwikira bona igamo tota kwenda sumutima ko na togo chake tamwigocha basabira abayibuli motoretera abana mabagati bari tonda mbogara make chibese togo sabani chibese chinke chire pocket friendly we are CBC compliant na abari ganiri mwensi ase Advent Hope. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiririe amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kindi cyose uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ine Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bakikuya mandege uzito somya bamura bakikuya mandege
Mwanzo murire karibu sana asinsemo yechi gazeti esa ne yabono mambi ne chitageka ikomi na isato akirotore nere Samienda 001 Nyakiwa. Wakire vya sana. Mtukama happy new month. Yeah, it's happy new month by the way. Ganete kitambo sana. Ilikuwa Aposo gotigana. Tituko twasomete chigazeti na hii wiki ya itete ndo chingama tukara. It was Wednesday. That Kuna Wednesday. No, Thursday. Friday ngware ngo. Friday sikuwa. Friday nilitoka kidogo sikuwa. And then Friday sikuwa. Of course on Monday kama kawaida it's a sport Monday. Lakini it's almost a week by the wiki trial. Aya bono naki kwa bokire tukoria rero. Na bokire bya sana nyasaye no. Ndo chenjera mubegete atmosphere studio rero kero mundale bya. Live ntombia biko baira. We have no reason to be sad anyway. Koto bokire nyasaye no mio toire good health. Na bangu weta go kwana no wataka kuba kidogo lakini ngenda to sabran ko bolivia. Things will be. Ekere gan mentali corona. Otutiga unko apime tu elisoria ho ngakiria walde koi. Soko nyotora ike. Yeah. Lakini teba maine sam ngoli ko choko gende ikintu kirkia walde koi ne onyore besa. Tindi mwango mo no ase bintu nebyo because ibintu bindu tamaiti be the genesis of it. You see to when the overend but it might yara gocha ne ofengia maybe ningekuwa tempted. Offer wewe wate wengia. Lakini did people end up kwenye rich best? Abantu manya walete chibesa otatiga bone kintu kiarete issue nene gari personal information yaba Kenya bange niko yanyalite ko access use oge kigagera umuntu kwa konya bune ID number yago use mangana buna mail information yago niko yarenge ko bwati wake maguse ko be kwanse ekyo bono ndo chinga serikali ya Kenya yachakiri waka ege kure getindi ko chase semo yega ya world ko ino kanyara kone kyabuna delete information yonse y'abakenyeri banyarete ugoikera iki nekigambere kenene aiga asense ya Kenya korinde sangu ekirongirire ya ubusi bwa gazeti ya The Standard itkoria rero ebwate umurayi wense na boigo a number of people usigatia barai abange kigima bicho umurayi wense nigere nene ndochinga abo obande na obabekire bunesa koiga lakini nigekorokana ngumurayi wense nikabwate advisors abange sana nubwate advisor ni mbata abana but bara abange you see to advice oyomo or advice kire kintu naro maybe ora ku advice on financial issues naro ora ku advice as a role model maybe telling you how aba financial issues hangu kwa biro mutenengo ango watenengi advisors na waki utwari kyagera ukirogoryo no yeni beli ubwatonye ne in terms of finances ukoriye kwanyoranga amenetire ikirekerengo kibyo of course tere kirana but what I was trying to imply keringa you can have financial advisors you can have your elders who tells you nga monto musacha uno when talk about we need morals morals changa kyobenta ko baso musacha nga kyobenta ko behave you can have even an advisor who tells you how to even treat your wife. You know, it is very basic. Lakini mbona sae buno musae. Mbona buno musae. Advisor simbwate maybe mbai ba kongoroki kurwa semere mubaiga because I'm still young, I'm also learning. Baba ntaminga kirendo bwanta ko lebintu baiga. Ya wa station manager, baba Nsarigo, baba Buga, all of them, baba our director. And then you have advisors bande. Bona bonondo mshabiki omani unaona atware some good advisors panya wantenge timu ine timu ine ngia na bande gochiga but it all depends on who is lakini kero mogo sirio borusaro muri utakamwate ko abo se enkoyo kageretenga advice te yo monto anna monora nyale ko ali shabikiria Manchester United we are all bright that's why we don't take any advice from other teams kero mundaro munga ni teminiti nga turgo take advice ko sabantu bande anyway abo se enkoyo tindege titoso areki agera advice te yo kageretera konya abantu ba Manchester United So are you trying to say we anyway gazeti ya The Standard burden of advisors omurai wense ndo chingana baba bwate abange ikigima mwono yora se page ya kanene ya gatano yakotabanga Ruto's bloated team of 20 advisors drain 1 billion shillings from taxpayers ngabono abaiga negati ya baringani go baigete
Kuse timu ya advisors abo morai bense moske William Ruto nigo obare wika emerongevere bonabo bagutumeka kuse chibasa chirie gati ya marupurupu eli bakonyora guse meshara korwa ase serikali nigo bono ere gwikira 1 billion mugano uyu nese page ya kana nabo igo page ya gatane gote wanga Ruto's advisory team a case of too many cooks in the kitchen ngabono na benge naba abantu cooks asike gusi abarugi bakorosindagira ekero barabange kigima no manyete ningige gochikya korekana kera abantu abange bagotema kosengo kuyungambe banyinge cyanya okunya munganye nabo igo nonyene kwirinde togota kunyoro gotebere gukorwa kwatebere gukora sense meyende ya nebwate egati ya abantu emetu ya kusechu bicha cha abare bakagera koba aba advisors abaye umurai wese kuro asechinsemo nebwate bunga since Ruto took over office he has set a record for establishing the largest number of advisors nganera bono murai mutangani kigima kutwara advisors para bange tubwate muna bono makao mutua Moses Kuria, David Ndi, Monica Juma, Jauko Oburu, Joseph Boynet, Edward Kisiangani wenori orenge semo PS asa mangana telecommunications asa mangana yo opererwa mangana mayego se asense meria ntubwate Dominic Menjo, Sylvester Kasuku, Harriet Chega n'abandi abange kakiritinga che omubaro yo nigore igoro muno tutacho gusomba bonsi lakini amaleta muna Monica Juma, David Ndi aina amaleta Moses Kuria no manyete para ya baigambara ikibabere barizantu wanse bare jao koburu na makao mutua aba ba korokana koregasi anye no murai kero aibu negati ya bare advisors bae omaske William Ruto na boigase page ya kabere gote vanga global attention shifts to Vatican City as Papal conclave begins bono niko bacha kirikorigereria enjera barache wakachikura gochora omo pop omoya as edini yege katoliki ayo niko turachikoba tuko ya bwatia wika omoeria lakini rende omugano uyu nabokonyora se page ya kabere na main encounter with Pope Francis during the COVID-19 pandemic oyo negati ya bari banyarite usange birengere byabo na banyarite kumerana nere Pope na boigo ntubwate kesi gya Pepe Baby Pendo. Yes, officers in Baby Pendo case charged with rape, murder and torture. Actually it's long years by the way kurwege ntubunye korekana esengencho ya hali anyatko baga korekana amwana yechikura rende no korobekana gari but at the end of the day you find out that every nebingo chibire bya take time it is something that abantu abakonyora bebire lakini bono nainde giya koreki ya chire because depending on how the court works. Yes. Yeah. Na nkagirite no elite kore gore kiro twari kuri iki gazeti kinangiro kyarenge kurwa umwaka 2017 ngabono na likigambiro ya chakire gwitia judgment uroche myaka 5 omuntu itetu gusengwa umwoga ko itetu mwanchoe ngaikine kyombona na ndekire muliro bono nali bako na cheki nekyo ebintu bingo chipire berege akigima lakini rende ayekoti nabare na SPG gatano nalimo ekote ba growing calls to hold police and their seniors to account for breaking laws bono niko ebikure bitini bigendete kuba tukokuchase apataniri babanya nyimbo asichinsemo me yense ya Kenya kubatakana karibu na babiri babo tumeka chinguru wetania ekerengo. Police have been accused of mass killings, political manipulation and betrayal of a public trust bono mienda abanya nyimbo babiri bako batire no wasenje bingyana mura sechinga kichokurobekana nigo bagutumika chinguru chinyinge kegima ebyo biro babiri bikomorekerwa ko naranga mpaka nonye asichi kamera mo nyanyimbo na bagutumika chinguru kose akoremere mu kebweneno twarore bindi bigokorekana sana during even the Gen Z movement na habari na arwa yetu amasasi alikinse mu kiri cha Nakuru. You see a constitution ya Kenya ko seri chikori ya Kenya ya 2010 ndiwe teribaga abantu gokoro korobekana lakini korobekana kuri to korukanga ko morembe
yani gutari ko bwatekana indatinga goikeni baya bantes esarigwe abuno imechande guchiarwe na abanyanyimbo igo babwente kuru oborendi gochiase bari bakorobekana. That is what is supposed to be there. Taringa nainde they act like ngabone baraba bisa gose baene kio obotutukanugete igo babwene the police gosabarendi asense moya okorobekana igo babwente kuru oborendi gochiase bari bakorobekana egere mbanyara ko bago kendekera n'ingoma abantu babusa kurwana abantu babusa usiria magimabo na hapo ejia gatano na kabere whatever high court deals a Worldcoin blow orders a deletion of personal data hayana alitoka ndio abuna asense meyo usikubatakana ne vya sarevyo kwenye vya chakro so asense ya Kenya vya Worldcoin bono nigekira mbere kenene Kenya rire kuburia etimu yo yare go delete information yose ya Kenya lakini bono fa delete mbadilite nchiraki serikali ya Kenya rachi ngakira chikobarwani ekiagira avalinde vya sara valingira ndepegete ko access information onye batagete ko itumeka nchirende baikiranirie kibaganite because korwege ndigi yakora kanankare sana. I think when about the information ko gento kende gyansi the on by now by ikiranirie kibatagete na gotikana nayo as a page ya gatano na gatatu wa police officer among 4 suspects detained over Kasipul MP's killing ikingirito konere kya banyanyimbo koba bagukagirwa gusekubotera ni wase bikorwa byogostira kwa magema y'abantu ngabone gati y'abane bari bakageire ko obeka gusukutwara ko bukaso kumoita omojumbe Kasipul omuske ongondo nigo bono umunyanyimbo ari egati yes suspect icho yes ikweji agatano na gatatu na boigo ndochenga leaders call for justice in Barikoi police violence na boigo nande ne yenere murikrete ogotumeka wechinguru kikimase chinsemo chiricha angata Barikoi meye county ya Narok na kirobono nande aparai banyariko tebabuna abanyanyimbo ndigo batumekete chinguru chinyenge kema yokera abantu batano kusiria amagemabo na asensemo yende ndoche ekina osenganeri ya abaiga bamanyikana tebuna Kenya Wildlife bakora imea KWS kura ase county ya Nakuru. Mother of missing fisherman claims KWS tried to bribe her to drop a case. Metabonondo chinga exit ya The Standard rero koranga igo yabokera almost ke William Ruto na boigo na banyanyimbo the men in uniform igo gwetenga batemete ko mwari akiri natukutirare kesi ekyo korende bono Ronaldo nyarire ko erayo ekere gotemunga Odhiambo went missing on January 18th allegedly in the hands of KWS officers. 6 rangers are charged with abducting the fisherman have denied the accusations. Bono abaiga batano nomo abo bakagerete ngana banyarete kumubeka abyara gusebanyarete kumuocherera Odhiambo yoiga ni gobono barabakanira mu mucha Brian Odhiambo chitariki 13 mutinyo butangana kigima huma ko yoiga ikanyarete kubora ekirarenge ase oyorengo mo rubichinsu Kiraboniga tanya gutuka enkana vega nyerete nande aroreka ninga abaiga barendi abaiga ba KWS ono nga bata tukurusana ni asinga neyo na boigo ndochenga how knowledge gaps and misinformation limit access to SHA services ngabono ase omugwanore oregati ya information ko knowledge abantu kutamanya igoro yomuroberi yoga oshamete okirabone kana boko genda chinka chinyinge kirogoso ase vinyoro na boko nyoro gote yomuntu na baigwete nga SHA neroro lakini abange mbare rike kyagera mbabwati knowledge ose mbaraba bagosemibwa ninki SHA yego konya bamaitenga na bengene tribe lakini mpamanye tinga ki SHA yena kiyo kore mirimo na boigo abange bono batwarire bichembe ya SHA. I think it's high time with the serikali withera se wizara ya wachano eru what we call civic education kuchia sabanto egere enyara ko bageko baerera na ko batabenga inkisha immunity na inde ngakyo bakorere bwa ebore maybe onye usitobwate chitofauti kidogo na NHIF I think
mbabwanete goteba egere tumanye ng'aki omwananchi akweriki amba anto mbare baithe batarerikia gwetera ng'a baigure ng'a shateri gokora bono omonto akoba ignorant ng'egente nkeri gokora ki nkeri gokora because I'm sure ng'a goikera bono iga abanto mbaro still bataraenda kwerikia n'omorobiri osha and you find out ng'a ng'egente keri kia maana sana gwetera ng'a baigure ng'egente nkeri gokora na epeje ya gata 13 egoteba ng'a Kenyan pilot killed in Sudan Army airstrike nigo ekorrekana ng'a ekiombe kiri kia Rapid Support Forces kia RSF nigo bono kiakageire koba gusenge ndege yo yanyalete goya nigo yakageire koba kimogetie timayitinga ebirwaniriro byekiombe kia RSF korende bono ekanyara konyora omo basukano nga bono nigekorekana pilot gosoyorenge omogende asendege yo nigo arenge omo Kenya mete bono ense ya Kenya yabere ke utora omochando nenseri ya Sudan asama tuka asichuiki chinyinge bono igoro yekiombe kia RSF na wenge bono opposition ya Kenya egende ko walibaga asense ense jirani bono tusebe tuteba sense ya Tanzania acha kwa ribaga kiuma lakini kero kurigereria opposition ya Kenya teriguchi yaba that violent wete chinse chine konyororo inga ebyombe biribiri asense mo ya upinzani digo bigo ikirania mangana getambabe ige kubwate egotwara ibikundi gete byoko okona ni gere military gete yes bigo korobo salio monge kima lakini nse ya Kenya ro opposition leaders na bagenda sense ende bachikoro sio busani na beta atware effect ene no cha sense sure kurende ayo naro ari gati ya manganari ari ase gazeti musaire libagaria ari abene ase gazeti ya The Standard yeri tukoria rero tokogenda ase gazeti ya The Daily Nation ndoshega iga enyomba yobora ya State House bono yabeire gekwegwa 2.3 billion ahead of the financial year iriyo yogokora some renovations So Kenyan taxpayers will pay billions of shillings to upgrade President Ruto's offices in the new budget, whose implementation begin on 1st of July. Making it one of the few state agencies to enjoy increased cash allocation. Ngabono enyomba yobora ya State House nero bono asechinyo egose asechi state agencies chinyinge nebesa kurwa ase omwananchi wa kawaida yue ahead of the implementation of the budget yure egochaka mutinyu gatano na rimo that is July 1st 2025 and tokoskabosio sengencho yebiro ndocheka iga Cardinal John Jue oyore omo Kenya tariko chikwa gulibaga tigo chigo ko esonania na mangana yo gwake kura komochoro mo popo moya wanondo chega na bakare kwerera mugano yo konyora se page ya kabere no mugano ye obwe budget go konyora se page ya kane ye gazeti ya The Daily Nation toko sukabosionaro na for detained 30 days in the probe into MP's murder nyuranga bono omo jumbe o Kasipul oyore Charles Ongondongwere nigo bagatebanga ko watkana no report rwarwete no mo nyagitari oliwe serikali utengene tamangana yobari okurukwa na era Johansen Oduor igatabanga bono igagetwa masasi maraka 5 yageretenga no komanya kwaye gosoko bamoye kwaye iko nkware konyarekana bono nga abantu mbaro babekure bane babekure byara kuwatakana nengane yue au bara bakagirwa abanene mugano yu ikokonyora se gazeti ya The Standard yete wegati ya bakagirwa abo no munyanyimbo yes bono igonga na bere igo asepeje ya kabere inkwerero mugano ngakio mo roberio bukonyora omopopo moya ochikonyora koba kokorekana. Families of youth killed during anti-tax protests refill pain demand justice. Ngabona egati abaria banyara koba bagotwara gose bari banyara koba banyara koba koba affected gose chi family chiri cyasiri kuba banjo abo kubatana ni agency ngabona igo bagenda takorera na gutakanga banyore since meyo tiga na kumanyanga egati ya bari bagendete gusanga na ito nabono ase wetira se namba esime
ndoche oyago tebanga OCS wa ichunu mwana wa Kennedy na ladies nyawoke kuna chinsemo cha ichuni road block ago tebanga well presented. High five to all Christians of Ichuni parish. Right. Ndoche reni hau kwa na Christians na mwana kirotogene tuko okorigereria engane yo ya Pope Francis na boigo negati yebinto binde ebinge ndoche nga nabo ayo awekene na wachera netina yari ase gazeti mune ya The Standard na gazeti ya Taifa Leo korinde na ase chinsemo cha WhatsApp ndoche nga mbaraiga pakone bata good morning tiga mbarate ba oyo ndoche nara gukonera igoro iyo pare yemo agotebanga barabara iko Kisii Central Ward MCA ni Munyenye tikme itinga inkia gukonera igoro iyo pare yiga erime ya Kisii Central Ward agotenga mo ase umweshimiwa Munyenye are nere ore omo MCA abo na se chinsemo cha WhatsApp korende oyo nikagotebanga good morning contractor ametoka just 1 week ago on pondo chinga na tumete evicha egete iga koranga chipara cha bere chimbe kigima imbe ya Kisii Central Ward korende sam turagendera sensemo yechigazeti na bwo tuchikomolekera egati ya iga bagendete gusangana into so nari gukwanira iguru ye chifamily chiri chia nyatuko bachigosiria abanju babo bagatebanga bono bado ego bagatagetobo ene bwabo banyariko bogwikiranirwa watakana na amangana ali akorekanete ngakia anti tax protests ekyo goseri ruchuririya Gen-Z bado mbari bataranyoro bwene bwabo nabancho babambaro basirete wekera abono iga batanya konyoro bwene bwabo. Yes. Aywe ugo kanyora se page ya gatatu ye gazeti ya The Daily Nation. Ndochega iga 45 billion extra for KDF teachers and police ngabono ko budget yegenda gosego chigosomwa ase mutinyu oga 5 na limo abono oga 5 na kabere July ngabono 45 billion extra gose gati abali ba faidegete ne budget ne nsemeli abalimo KDF na wego police esengenchonga mbachikonyora gusemba chikomento chibesa ase a budget yure bosio gabwe abombe ya yes alafu kagando chenga Uhuru spec set for 94.6 billion slash ngabono umurai wense umukoro kuyore Uhuru Kenyatta na regati abali babachiko ba affected ne budget kwa sababu ngabona 94 billion nguchikurusi guchire sengo chikoke guchire chiri yakonyora turuchinga konyora 371.6 umwako eta mbabete kasana konyora tara watu kachibesecho gometere omonyene bweka osi oyore omo oyotenerete oyo romo nagerioye kwa hivyo tunanya alete koerera na serikali ya bere gekwanga kubatu kachibesa chiko ikirania magendera asicha besi chumora iwense umukoro ande bono ko chibare kubutora 94.6 million ko 371.46 million go ikera 276.85 bono na bochiko chiko ba reduced ko ikere kerenge kyo umugano higo ura sepeji ya gatano na rimo. And then ndigirete kaiga togoskobosio Ruto security titan flowing shoe incident bono kubwatikana nega korekeri gyanya ko bayo korkana chisamo chiri cha Migori bono obor murai bwense oborai porendi bwaye kubora chikotingumono kubwatikana nega korekyo bono ndo chigaiga bono security yae ne chikobenkong weteranga ayanya tukoba kago korekana. Lakini Matilda, we have seen even abaraya ba nyariko bagweta kurumaiga bara kore ibintu bunebia unaninyo to murai bwense na era na umukoro Uhuru Kenyatta na nyarito ko bagakurutirwe kuruto by the way ega kuruto se bia ringe bikuruto era the good thing ke mwageti because of orendi bwa mbwanya to ko boko kuruche almost ke Donald Trump ai elisa se bia utitio no na barai bande kurumaiga babo I think Bush nere na nyortega kurutu bikoro tumbar ba rutu bikoro including even our first president era bona ga rutu tu magana maku by the way igonga bikoro bunebi nkonya rat ko bire bigo korekana otati garinde with William Ruto ke koro to kirinkia mwagete
Hande kia wate fumbi nyingi sana tumatinga samari ya Migori. Mbura tiri kutua. Tigarene tima itinga nkie komura yara kwande ge komo ge ko gechia bantu bakomonta mwe kumurutire gikoro ase bintu byose. Nje nama chitkoranga what we call proximity ya umurai bwinse n'abantu iko yale ngange muno to a point like into kiri nabo kiara gukorekana. Lakini rende na biblically ege koroto kero kurutu ege koroto. It is a simple vovo chai. Kento kiri nkirikia. To a state of being a president. Yeah, the Bible says by the way. Lakini na kero kurikireria ase bintu byose kero konyaranga ege koroto kero mutaho kwane irite ege koroto it means a lot. It means a lot. So aina ara yue ngariko ba korkana se county area Bigori lakini ndio we are hoping security nebo na igweto monto yo magakwa giunga the president is too available for wananchi njireria koraba kwa igare kirasi igare kirasi is having tours okoba kirasi te bwati muchano no ringa ki significance yoko ere kunya koba ange na abantu nere ikire impact kya koreta kira sta abantu Asepeji ya gatano na gatatu Mudavadi deals with other nations won't be kept secret. Deals with igarata banga bono toro chinera omurai ose muwaziri ogudina mangari chinse chisco igarata banga bono murobili onde bwensi gokorekana egati ya Kenya nensende yonsi tobwente koba egento kerekia bobisi mutoro chinga mangana ali anya koba kobokorekana sense mo yari ya China bakabeka nga nkikirikia anya koba gose nkiumurai bwense anya koba gwa chief kerachete asenseri ya Kenya I mean asenseri ya China bono gagote banga murubili onde bwensi gose deal ende yonsi ekonyara koba gokorekana egati ya Kenya ne chinse chinde bono teriko chikoba gento kyabo bisi gwikakebe kutenene egera aba Kenya bamanyanga nkikegenderete ase ensemewe I think we kiragabu ndo chigango korera pi no vice chancellor oyure Paul Wainaina oyue ore mo vice chancellor OKU kagote banga bono gakare koherera gaiga nganki umurai umukuru gwense Uhuru Kenyatta na bego Ruto bamutagete arua asensemeria ya uno mo vice chancellor we ensemeria go say university ya KU. Professor says hospital ownership was the reason for the ouster before time. Ngamangana ya hospital go say nyagitari ya tabanga bono na kikiarenge sababu enene jogotakanga anyarko bagako omusigo na itwate banga Worldcoin was ordered to delete data aitwa yakwanire I think narara manena ase gazeti ya The Daily Nation kerota ituka nyora senchira yo boikiran enyore gazeti ya The Daily Nation oyasome asenchira yo boikiran na gotikana nayo ase gazeti ya The Star ndo gotabanga ebwate bichaya muske muraibu kya makia waipa muske Kalonzo Musyoka na boy konsabu ne bwate bichaya Dr. Fred Matiang'i lekire ekubuli abwase Kalonzo Musyoka nga besieged leader niyo ekuborenga omurai wekyameke kya waipa muske Kalonzo Musyoka na chigo itabana ande gotigwa magega ase kirwanero igetindi kirebosyo na boigo ndochinga Mount Kenya ne chikomisia omuntu orache omurai urache kubulikira gukyo burai bwense gose akobabuna running mate bono eyo negati ya maboli ari ase gazeti yiga page ya kane na boigo page ya gatano gazeti ne ya The Star na boigo why president may be forced to revisit a deal with Kindiki ngabono uko igwana kumurai wense muske William Ruto na boigo na umukonyo ya muske kidire Kindiki ngabono nande na barache kurigire gusumurai wense na era mubetereri ende achikore consider uko igwana uko iga kwa bo kyagira bonoroche na benseri bunoro gongorwa Mount Kenya na bo muske kidire Kindiki onere nga na batanya ukubwa uchiko beka abantu ba Mount Kenya amo abo ibokubareta ase serikali you see asensemeria Mount Kenya ntobate Mount Kenya East na Mount Kenya West abaigan tobate Mount Kenya East gebwate county ya Tharaka Nithi tobate Meru na tobate county ya I think it's Embu then the Mount Kenya West tobate bono the larger Kikuyus abakuru kwa from Kiambu Tharaka Kiambu tukatwara Nyeri tukatwara Nyandarua tukatwara na boigo county ya Kirinyaga ni chinde chiri gari asesemo ya Mount Kenya West so
umurai bwense gose umukonyi bumurai bwense ki professor igakurukwa sensema ya Mount Kenya East iyo korokana gutwara chi county chinke just 3 of them meaning that still eketiron keraria umurai bwense needs the support from the larger now Kikuyus abare kuruchiza muchiri cha Kiambu Meru Nyeri na Echinde obentuebe county ya Meru Embu Tharaka Nithi Tochkwan Kenya East na kurwa senseme yende Murang'a tutatora Murang'a still it's the Mount Kenya West yes na voigo katika na gazeti hiyo that 7 billion stalled state project ngegati ya magendera ya tarabaka gokorekana goika ogokorwa guse to completion since ya Kenya nigo amount to that 7 billion ngabona yunegati ya magendera ya chakiri korine tanyale tigokorwa na umusingi waga obekire lakini ekintu kyale kwa gachoro nkanya goikira na boigo negati ya magendera ande amangi page ya kane gazeti ya People Daily gotebunga Auditor General reveals that Kenyans didn't get value for money on abandoned schemes. Ngabona abakenya baranyoro buya bwiti besechiga chemero biri yige chagete kusamba gendera yo chakiri atarabaga koera nga eyere nga budgeted corruption. Ngabona eyene budget kusega tichi besechiri chabere chikubatu ko chase chinsemogete lakini chiko genda west nganchira konya abakenya asinchira ende eyonsi na boigo no title deeds for Harambee and Nyayo houses. Title deed che amagacho Harambee house na boigo Nyayo house mucho Nairobi nga nchiyo yine gazeti ya People Daily page ya kianda litko riare tima yanga magacho buna igare very significant ase wasare outstanding ase ombo katakati mucho Nairobi na kiako boroche title deed and they happen to be the state officers. The state agencies thought that one. So among them by they are very so emotive. It's something as regarding needs to look at. So I think abantu mabwento kumanyanga sabamanya temabwate title deed to claim that ownership. Epe ase gazeti ya Taifa Leo linganali nene wate bicha ya umo waziri wa maneno Musalia Musalia Mudavadi akira wateba Musalia atishia mlima nigo wanaronekana kuchakokosereria ensemo ya Mount Kenya. Mudavadi aonya wakazi wa mlima Kenya kuwa wasipo muunga Ruto unaibu rais utaenda kwa mtu wa eneo lingine. Wananiga bagosereri nga onyera ndi mbago chiko koena na oyora berani metia yo moske William Ruto gose bago chiko musiro moske William Ruto ni kobono ensemo yekiroge kyo bokonyo oborai bwense ni gokira chikuba tukoguchya ase orgongorone probably Western Kenya. You see page ya kabere nere watu mugaro yo gazeti ya Taifa Leo. As siasa cha Kenya, we go politics actually siasa numbers Bono kwa nyoranga we kamubwata nene jamii getegero manya kubwa. Bono it's okay if it goes to another region, we are equally Kenyans. Na kigenda no coast na kigenda no wherever it can work. Not necessarily kigenda sensema ya Mount Kenya. Na wego sharti la Mudavadi kwa mlima Kenya mugano yuno rase page ya kabere na wego viongozi wa magharibi wakashifiwa ndo watu muspika Moses Masika Wetangula na wego Musalia Musalia Mudavadi nigo babekirwa mamocho asenyecho yogutabika abantu boro kungorwa Western Kenya amo page ya gatano na aliyempiga Ruto kiatu akamatwa bono umunyage korutori yo watu uyurugeti yake koroto ngabono bekiro byara lakini ya kabere chiri chiko changa tariganje toko ruteke koroto kali kokerusi kuborobaka anyway pezi ya kabere gotanga aliyompiga Ruto kwa kiatu sasa atambuliwa bono unyade kwa kumanyekana na risasi 3 zilikuwa ndani ya mbunge upasuaji wa baini mbunge Ong'ondo alipiwa risasi 5 ekati ya masasi ya 5 atatoniganya alitego kwama ase omo veroye na boigo korwa chinse chinde
nindo chenga mili ya Wakenya waliofariki United Arab Emirates yaletwa kwa mazishi egati ya Wakenya bari babiri bagusiria magima bose chiseme cha UAE bono nigo banyarire gokore koretwa asichira yokoe nigwa na boigo wapwani waeleza sababu za kuunga hazina ya MGCDF. Sam timetingira nyara ukwana rigoro yengane yega ko celebrity yegenderete igoro yeke kancha kia national government na yeke kancha kia MGCDF. You see, even in the last parliament, the 12th, I think we are in the 13th, still there was a lot of debates about a issue of CDF that near unconstitutional. Kwaye much as CDF tuarere bintu yakorire in terms of infrastructures to school tuarere ya retira mungana bursary and it might be enjoying a success, but the issue is about how constitutional it is. Abajumbe no bakora osirichiko eto mujumbe Steve Mugaka ni gaote baga engani yinyari wikira ni wase katiba na boigo abaseneta be weke gacha because na ekianga fukemetu chibese na bagote baigo. So what I'm saying Keringa abajumbe no bakora osirichiko and they need to onye amaene asanare konyete ne abatoku ngarinda asanaro maybe bokurume bokwane. That is very normal in our country, lakini much as CDF ero Tuare no na Bible ba confess. Yesterday I was asking in the radio, has this thing helped you? Nanda mine people conversing a mine ngo konyere. Meaning that much as go konya ba ko relate ekiganche ke ya CDF na magana ichibasari bono sana Bible abange ichibasari ba ko na be bangachi paranchiroro echiko bwata na ocha se chiskuru chi wenete korosiwana CDF na boyo ne bintu binde mbiraro CDF wenete gukora CDF according to Richiko anana mone gotena mangana ya education na security. So again tonkero beyond lakini rende ko bwata kanyenchira abayiboli baita abange bamaete na mangana chibasari. So what I was saying Keringa much as it is benefiting but ne wente koba again to kera Richiko much that our country nense wente ko bwati Richiko. So kora kenga richi kengo korere meremo ebintu mune na bibwento kuba incorporated nande na bwaba nyene bakorosia machika yaiga. Ayo negati yari ase gazeti korende sasa Orengo amejua kuwa Oburu ndiye sauti ya Raila. Seneta wa kaunti ya Siaya umbosikie Oburu Odinga nigaronekana yako banganere obwate iriogiri ayo gusubwate chinguru kigima subura ibwa umbosikie Raila Odinga. Sam asingicho tobwate omugeni chisa ibere gairitenga sesebeiga no turachi gukora chigazeti cheri tukoriana ro tutigarenda ase dondo na bongo gwatorera betenga nabo asutwa na mke kwa kuzoeana sana na shemeji. Bintu bune by the inkorokana bire sana okonyoranga use musubati pale tiro musubati shemeji yawe yachire musubati umwabo chire ko batarira lakini yarokana nga enjira mwacha akire kora abana na moko yogo teri koreta mugoko kotigana na mangana moko yogo by the na sasa Mary Msambweni. Yes Msambweni edonda yango kisana ndajirigerega alani mganga aliyedinda kumpea huduma kwa deni. Yani nga mpaka bono abantu still they can say huduma yo muganga ase deni nga bono igasomere to muganga yaka masomera kamatenga bono akamochori akamononta abana gusiekie bono esenge njange to ko huduma esenge nje deni. Tamo etio bokoriri kiara tamo atibes. Tabo atibes. Numa tu chumi yako ngere bakarindo mungwano gachi to kosaba huduma ya muganga. Tara como correnda se deni ngere bacha kunya kone bashye twara mu cyangwa cyo sinke kiari gadget bono wene to kogenda so muganga. Ni deni. Ngiyo chigokora so. Nabe kunya kana bora nyo chumi yako ngete bana kunya kosaba uchumi in one way yegera ke you never know. Wacho murigereria asese moya ya sabienda no turachi gotiganira nere gabu ekero turachi kurigereria amwana gender based violence kuse GBV litukuri rero no mogeni keweka chinsa ibere. Okay, kurwa sensema yane wacha nishukuru sana asebari mwanya ariko mukare kinga kintu ko totegara tumara nari tukoria ankyo asa magazeti inche 001 nera samyenda
Tilo wewe kurende genda gutigara imbe iyo muroberia segekeke tuchikurigereria amagara iyo ko undereriwa asio ko bambo sacha wose oboku. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse niko kwarwarire na gusa